исемем Сабина Киреева һәм мин Мәскәүдәге Щепкин исемендәге югары театраль училищеһын тәмамланым. Миңа 22 яшь һәм мин Өфө калаһыннан. Мин бергә һәм спорт менән шөгыльләнергә яратам. Минең бер үзенчәлегем бар. Мин күп ашайм һәм һимермәйм. Минең колагыма аю баскан булһа ла, мин бөтә ердә йырлап йөрергә яратам. Мин бик сентименталь һәм романтик кеше. But this time I need to feel you. Ride it, I don't wanna know. Ride it, just lose control. Ride it, touch my soul. Ride it, let me feel you. Ride it, turn the lights down low. Ride it, from head to toe. Ride it, touch my soul. Ride it, baby. Һаумыһығыҙ, мин Сөләймәнова Айым Зинур ҡыҙы. Театрда мин бәләкәй саҡтан уҡ яратам. Атайым артист булғас, бала сағым сәхнә эргәһендә үтте. Спектакльдәрҙә ла ҡатнашырға тура килде. Һаман да иҫемдә, миңә 7 йәш һәм мин сәхнәлә торам. Бына бит мөғжизә ине. Үҫкәс мин Өфө дәүләт сәнғәт институтының театр факультетына уҡырға индем. Уҡыуы унда бик ҡыҙыҡ ине. Мин Мостай Кәримдең Ай тотолған төндә шәфәкте уйнаным. Чеховтың Три сестры спектаклендә Иринаны, Шекспирҙың Ричард Третьендә Герцогиня Йоркскаяны уйнаным. Унан тышҡа клоунада жанрында ДПФО исемендәге Урам театрының спектакльләрендә ҡатнаштым. Ә хәҙер институтты бөткәс, беҙҙе ҙур тормош көтә. Барыһына һаумыһығыҙ. Мин Хөсәйнов таң, миңә 25 йәш. Мин ысынлап та театрда адаштым. Сөнки театр бит ул бик ҙур донъя, диңгеҙ һымаҡ. Минең йырларға өйрәнгем килә. Кеше бәхетенә үрелмәгеҙ, көнләшмәгеҙ, сабыр булығыҙ. Бөгөн мин бәхетле, иртәгә һин, балҡып торһон барыр юлығыҙ. Сәлам, минең исемем Лилия Сәғитова, миңә 24 йәш, уны әйтергә кәрәк. Миңә 18. Мин Михаил Семенович Щепкин исемендәге югары театр. Мин Мәскәүдәге Щепкин исемендәге югары театр училищеһын тәмамланым. Театрға мин бала саҡтан ғашиҡмын. Һәм музыка тормошомдың айырылғыһыҙ бер өлөшө. Кем минең менән яҡындан таныш, улар минең самауыр сәйен эсергә яратҡанын бик яҡшы белә. Айырыуса эҫе көндәрҙә сәйһеҙ йәшәй алмайым. Бигерәк тә мин таң ҡаршыларға һәм ҡояш байыуын күҙәтергә яратам. Бына шулай, барығыҙға ла рәхмәт. Һаумыһығыҙ, мин Ғәбитов Айнур, 21 йәштәмен. Сығышым менән Әбйәлил районынан. Мин йырларға, бейергә, матур итеп күңел асырға һәм рэп жанрында йырҙар ижад итергә яратам. Мәскәүдәге Щепкин исемендәге югары театр училищеһын тамамланым һәм һөнәрем буйынса театр һәм кино актеры. Минең маҡсатым ул театрда бирелгән ролдәрҙе югары кимәлдә башҡарыу һәм тамашасы һөйөүен яулау. Төркөмдәштәремә тик уңыштар теләйем һәм бергәләп, дәртләнеп ижад итергә булһын. Сәлам, мин Хәсәнова Гүзәл. Миңә 22 йәш. Мин Заһир Исмәғилев исемендәге Өфө дәүләт сәнғәт институтын тамамланым. Бәләкәй саҡтан сәнғәткә тартылдым. Йырларға, бейергә яраттым. Һуңынан скрипкала, фортепианола уйнарға өйрәндем. Минең өсөн иң мөһиме был донъяла ул кеше булып ҡалыу, үҙ эштәреңде еренә еткереп эшләү, тырыш булыу. Иҫемдә, беренсе тапҡыр театрға килгәндә мин хайран ҡалдым. Артист булғым килә тип хыяллана торғайным. Һәм минең хыялым тормошҡа ашты. Ә мин уға бик шатмын. Сәлам, минең исемем Илүзә, миңә 21 йәш. Мин Әбйәлил районынан.
11 сыйныфка теклем мен физматкасында окудум. Шунан инде имтихандар еткенігіне 11 класста егі. Бардым да оқытусыма айттым. Мен тағыла литература предметін тапшырғым келеді менде. Кино барга яратам. Тағыла балет, опера. Хәзерге вакытта күбрәк опера тыңлай башладым. Тағыла волейбол уйнайм. Мин тағыла сәяхәт итәргә яратам. Бұл видеоны караганыгыз өчен зур рәхмәт. Барыгызга ла уңыштар теләйм. Һау булыгыз!